I ho ne I ta ẹmwẹ eso, emwi ne ọ concern owu, a ye owu zogiẹ, ne ọ concern okpamẹ. Okpamẹ, erha a tie okpamẹ, e driver gha nọ vbe iye ẹmwẹ. Uzẹbu, uzẹbu, ẹre erha gha ye. Okay. So, vbene emwi hia ya sunu hẹ, wa ko danmwehọ, I nọ ta lẹga ẹre nẹ kakabọ. Iye na tie Mama 50 Cent, uwa ọ na le evbare. Uwa ne ọ na le evbare ni, ọ ma register ẹre o. Iye ọ ke rae usun emwa ne government gba ọghe, ọ na tie Mama 50 Cent. Iye ọ ke gha re ọmwa ne ọ vbe na tie ọmwa ne egbe ma vbe rran vberriọ. Egbe ma ka obọ rran iye ise. But ọmọ na ghe Sharon, wa gha video na ne uwa danmwehọ, ya wa gu uwa guan. Rhunmwuda, wa eso, wa do a mu ne idan ni dan. Ọ ma khẹke ne uwa mu ne idan ni dan ma rẹn. Ne ọ wu, ọ wu nẹ. Sharon, okpokhuo tobọ ẹre, ọmọ ne ọ hard up, ọmọ ne ọ wa vbe wegbe, sokpan Sharon tobọ ẹre, ọ vbe ye obọ ẹre vbe si. Ọmọ vbe agbọn na, u na ghe u na lele ọdọ, ọ okpia, wẹ na biẹ okaro, okpia ne u biẹ okaro ni na, u do dẹghẹ wẹ womanizer nọ, ọ ma i vbe khẹke ne u vbe biẹ ọvbehe nẹ, rhunmwuda okpia vbe okhuo ọ gba koko ọmọ. Wa ya fẹ ni biẹ ẹvbo ebo na, wa dẹghẹ wẹ erha rre evba, iye rre evba, wa bẹghe osẹe ne uwa sẹ egbe ọmọ. Wa gele ta ẹmwata, wa ni ikhuo na ya fẹ. Ẹ i ye vbe Nigeria ne a na biẹ ọmọ, wa ghe ọse do rre, iye do rre, ọtẹn do rre, ẹn, a gu ọmwa khuọmọ, but ọghe ẹvbo ebo na, ẹ i ye rriọ. Sharon rẹn na ya fẹ wẹ ne irẹn ka biẹ, ọ ma miẹn okpia ne ọ mudia kẹ, ne ọ gu ẹre koko ẹe, rẹn ọkpa ẹkan, rẹn ọkpa ẹkan, ọ sẹ usẹ ya keke ọmọ ni. Ma wẹ ne ọ vbe miẹn wẹ i, ọdọ mwẹ, ọ viẹ, ọmọ viẹ vbe asọn, ọdọ do guẹ muẹn, ọ iye, ọ do guẹ muẹn. Iye ma rẹn, ma rẹn dey Sarah exist. Ọtiọnrẹn ne okpia tobọ ẹre, okpamẹ. Yes, iran vbe iye, iran lẹ wegbe. Wa ni gu uwa guan. Emwi ne ọ si uwu rre, ẹ i khian tama uwa na. Wa i mu ne ọmwa rhọkpa. Ma bẹghe emwa ne ọ do gha gu uwa guan ni, wẹ ọtiọnrẹn rẹn khin, rẹn sikẹ ọre nọkpa larre, wẹ ne ya fẹ iye imẹ ne ọ bi iye emwa na. Iye sef, okpia ne ọ guọghọ owa, okpia ẹrrẹ nọ, ẹ i vbe ọdọ ẹre, ọ vbe miẹn ọmwa ọdọ. Ọmwa ne ọ miẹn ọdọ, ọnii mwẹ ọmọ eha ne ọ biẹ ne okpia ni. Wa ho ni gu uwa guan, emwi ne ọ wa si uwu rre, wa gha re ne I tama uwa ya fẹ, wa gha blame ọmwa rhọkpa, because wa eso ne Sharon ya wu ke do a dee, ne ọ ne odẹ a dee, ọ ne ẹdẹ a dee, iye kha wẹ irẹn ma rri evbare. I wa rẹn wẹ ọ ka bọ wa do uwa ni ivbi Ẹdo ya fẹ, vbene uwa ya gha re, video ya fẹ muẹn. But emwi ne ọ si uwu rre na hun. Sharon tobọ ẹre, ọ wa ye obọ ẹre si kakabọ. Ọ rẹn wẹ ọse ọse, ọtẹn ọtẹn, iye iye, vbene ọ te biẹ ọkpa ni nẹ, ọ gualọ ẹdẹ ọdọ. A miẹn ikhuo eso vbe ẹvbo na, Bẹsiẹ iran biẹ ọmọ eha, iran ye miẹn ọdọ. Iran biẹ ọmọ isẹn, iran ye miẹn ọdọ. Esamwẹ ọkpa wa rrọọ nian. Estima ọkpa ne ọ biẹ ne okpia ọkpa, ọ biẹ nẹ vbe Nigeria, ọ na do viọ ivbi ẹre ya fẹ la ẹvbo ebo vbe Canada. Ọ na ya dekun ọdọ, wa miẹn ọdọ ne ọ dekun. Ewedding ne iran ya ru vbe Ẹdo, ọ ma rẹn kpẹgbe na, erriọ sẹ nọ. Ọmwa ne ọ ye biẹ ọmọ nene. I ma ọni sẹ niẹn, because a sẹ niẹn, ọ wa rẹn wẹ, ii, a tẹ mwẹ na, a ya tẹ mwẹ ma ọvbokhan, wa ya tama ọmwa vbe. So, emwi ne I gu ta na, ọdọ, ẹ i mwẹ ẹghẹ ne ẹ ya rre. Wẹ na biẹ ọkpa, u ghẹ wu sẹ ne u la gberra, oya ne u he gberra. Wa khian werriegbe biẹ ọvbehe, my brother or my sister. Ọdọ ma na rrọọ, ẹ i biẹ. Agbọn ma yọ, wẹ, ghẹ nian, gọọmenti wẹ na, ọ wẹ iran khian viọ ọmọ. A ghi sinmwi gọọmenti wẹ iye ẹ ti viọ ọmọ, iye ẹ ti gba ọghe, because egbe ma rran iye. Iye ẹ mwẹ iwinna, iwinna gọọmenti, ẹ mwẹ iwinna gọọmenti, ẹ mwẹ emwi rhọkpa ne ọ ya la ẹvbo ni, gọọmenti ọ koko ẹe. Ovbi ẹre ne okpia, ọ wẹ iye irẹn, emwi ne ọ ru, emwi ne ọ ma gba ne ọ ru, ọ wẹ irẹn ma like ẹre. Ke ẹghẹ ne iran dee, de iran eva tuegbe. Ọnii ọkpa mẹ, ọnii diẹn ne ọ wu na. Ọmwa ne ọ te ka bọ wẹ ne irẹn gu uwa guan nian, ghẹ ne ọ wa sikẹ iran ghẹ ọmọ na ghẹ Lizzy, but eve ne ọ viẹ, wa bẹghe ọre ẹtin wẹ, emwa ya fẹ ne ọ wẹ irẹn do a viẹ vbe live video na, wa mu video gha gbe, wa miẹn Lizzy ẹtin wẹ video. Ọ ma ẹtin, ọ ma ẹtin de vbe ọ ya mu ẹdagbẹ ẹre ne ọ do viẹ ma wa. Ọmwa ne ọ gele wu iran mu, wẹ ọse ọre wu, ọtiọnrẹn wu, ọmwa ne ọ sikẹ ọre wu, ọ do ladian video, ọ do a viẹ eve o. Oya, wa gu mwẹ ye gu uwa guan. Sharon, ọ wa biẹ successfully. Sharon, ọ rrie Germany mwa gba. Ẹdẹ ne a mu ọkpa rrọọ ẹre, ovbi ẹre na la owa mẹ. Ọmwa, ọ tama Sharon wẹ, Sharon ghe ovbuẹ, ọ na rhulẹ ladian. Ẹghẹ ne ọ hanmwa, ọ na ya muẹn. Otọ i ye vbene Germany ye, ọ na gbe vbe kpa. Ọ te ru ne irẹn biẹ vbe emwa, rhunmwuda esagiẹn irẹn ni tama ẹn nẹ wẹ, emwi dan sunu, emwi dan sunu. But ọ ma gie ẹre ya ziẹn, ọ na gbe mu ẹko ni, ọ na mu kpa rrie. Avbe pictures ne ọ mu, Germany ọ na mu nọ. Vbọ sunu, Germany, okhuo na wa biẹ Sharon, ọ wa biẹ successful. Wẹ wa sẹ ẹvbo ebo na nian, emwa sunu bun operation, operation, a i ya biẹ. Ebo ke wẹ, ke wẹ ne wẹ, ebo wẹ, o, ẹ tua gbegbe, iran wa rhie okpẹbẹ ladian, ọ sararara, iran wa sẹ ọe, iran wa diọn obọ, iran wa piọn ọmọ ladian pia. Iran wẹ, iran ma gualọ stress nuẹn. Ọ wa affect uwa ni bun, wa i to ghe, okhuo wa khin. Sharon biẹ ọse owa nẹ, ikpẹdẹ nẹ vbọ, Sharon ma miẹn ne ọ help ẹre. Sharon wẹ te iran ya khuẹ. Sharon ya khuẹ, a ma miẹn ne ọ te ta ladian ke ẹdẹ a dee. Sharon ọ ya khuẹ. E bedroom ẹ Sharon na dee. Sharon kpẹ vbe bedroom. Wa rẹn ọmwa ne ọ da biẹ adan. Sharon kpẹ vbe bedroom, a ke do rẹn wẹ Sharon emwi sunu da ẹre. Ọ de unconscious nẹ. So, de ọmwa ne ọ gbe Sharon vberriọ, stress. Wẹ a gu ọmọ guan, a rẹn ọmọ, a gbe ẹre ọmwa din. Wẹ na ghe obiokaro, ọdọ rrọọ, ne ọ wẹ họn ni, mu ikebere ni, mu ikiayọ, mu ikankan rẹn, ọ mu ewẹn rre guẹnguẹn, ewẹn, maybe, wẹn ewẹn ọ vbe kọn ọmwa nian, ọ wẹ, u ma ti muẹn ne ọmọ, ọ gie mwẹ mu unu yọ, ne irẹn guẹ vbe siẹ, ẹrọ. Ọ ne irẹn zẹgiẹ vbe mu emwi ke odukhu rre, na piẹn ewẹn yọ, ne ọmọ mẹ ke na, ẹrọ. Wẹ ọkpa wa do mian. Mẹ ma emwi ne ikhuo khian wu, mẹ ma emwi ne ikhuo khian wu ba. Mẹ ma emwi ne a wu ba na, vbe ẹdagbọn mwa. Emwa agbọn na ye obọ kan sẹ ra nọ. Ẹn, wẹ ọkpa wa ru owa, iye, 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 ẹgbẹn sẹ ọe tuọ. Iye wa rhie ọdọ rẹ, ọ rhie la owa, ọ piọn evba, ọ piọn ẹn. Iye piọn ọdọ rẹ, mama 50 Cent. Enoja Mila, u na wa vbe miẹn ọmwa ọdọ rhie la owa. Ẹ ma nian. Mẹ te tie uwẹ sin, ne uwẹ wa tobọ wẹ do guan wẹ, nene okhuo ne uwẹ vbe miẹn ọdọ na, sister ni, ọ wẹ irẹn ma i gualọ okpia ni werriegbe. Because okpia ni, ọ ghi kpọkpan kpe ya, ọ bu uwẹ kẹkan, wẹ a mu ọmọ share, ọ bu uwẹ a shake, ọ guọ kẹkẹkẹkẹ. Ẹ ti mu ọmọ. Ya ghe nian, ivbi Enoja Mila, ye ivbi Ẹdo ni rre evba, ne ọ na ma vbe agbọn. Iran do meeting vbe na. Iran wẹ na do miẹn wẹ, akhuẹ rrie Kosora na, na do miẹn nian wẹ, akhuẹ vbe akhuẹ, a do mu ẹn ye otọ. A gha mu ẹn ye otọ nẹ nian, a i ta na wẹ, i gọọmenti wẹ iran viọ ọmọ. A wẹ nene okpia isẹ, na te wẹ nene wẹ, nene emwi, iran wẹ iran viọ, iran, okpia nọkpa kan, a te wẹ na ghẹ nian, de iran viọ nọ ni. Ẹ gizi na viọ, 'cause iran esagiẹn ọkpa. A khian le erhunmwu yọ, 'cause Sarah, Sharon, ẹyẹn wa do ru emwi vbe agbọn na, eya i wa gbe. Ọ wẹ e boy ni ghẹ ọkpa nọ ọtiọnrẹn ni. Ọ suppose iran te viọ money na, ọnii vbe mwẹ iwinna. But now, ọnii wa vbe come play out. Okay, yes. Yes. Play out, vbe out khia rẹn. Ọ wẹ out khia rẹn. Out khia rẹn o. Ọkpa mẹ wa so ni, a wẹ out khia rẹn. Ọkpa mẹ a te wa fi imoto, a i zẹgiẹ miẹn isa imoto wẹ, ẹ o, ẹ i fi. Ma nu ẹ viọ ibiẹka na ke Nigeria de sha madam. Wa si iran ye owa. Ma mwẹ emwi ne u do yi iran ru vbe ebo madam. Madam 50 Cent. Ma nu ẹ viọ iran rre. Wẹ wa mu ọmọ rre, wẹ te gba ọghe wẹ, owa a vbe a biẹ wẹ te nọ sẹ ọmọ. Madam wẹ viọ emọ na rre. Emwi bun, ya. Ọga nẹ. Ọ ma ye sẹ, wẹ ye viọ ladian. Emwi bun, ne a ye unu kan o. Wa do a viọ emọ la ẹvbo ebo, wa te gba ọghe uwa. Wa i viọ emọ rre. Wa si biẹ, wa si viọ uwa ye Nigeria. Nigeria na wu. Mudia, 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 ọghe zọ, ọghe zọ. Ọghe zọ ma. Iwe ni gue Mama 50 Cent guan. Mama 50 Cent. Mama 50 Cent, wa biẹ ọmọ eva. Ọmọ eva ni. Iran tuọ. Wa vbe iran ku. Iran vbe gu ẹguan Mama 50 Cent wẹ ye, emwi ne u na ma. Sẹ ọdẹrẹ a. Uwẹ ẹ o, otọ ayaba khun. Emọ ghi tuọ. Eye ẹ ma o. Ne okhuo na ye uwẹ, a ma rre nẹ. But wẹ te kpa yan owa rre. Wẹ te kpa yan owa rre. Ne u vbe a tota kẹ. Ne u vbe a tota kẹ nua. Vbene ọ vbe da biẹ ọmọ na ye. 50 Cent, Mama 50 Cent. Wẹ ọmọ obọ ke Nigeria dee. Wo zẹ ne uwẹ ma na vbe kpa yan owa, de evbare ne uwẹ ghi le, a gie uwẹ evbare. A gie uwẹ evbare. Evbare ne ọ le vbe owa, ma vbe declare ẹre. Vbe tama gọọmenti vbe ọ na ya miẹn igho, ọ ye rhie ighe gọọmenti vba. Okay, iran gha viọ ivbi Sharon na, wẹ a ye dẹ ẹgbọn miẹn emọ ni. Ọ miẹn ivbi na ta sẹ, ẹ ya. Ọ ye miẹn emọ ni. Ẹ ya ta vbọ. Emọ ni mẹ wa de a ta yi. Ọ wẹ ne ima te ya, ma do te ya wan, wẹ sister na nian, ọ wẹ irẹn ma gualọ. Emọ ni mẹ wa so yi. Because ẹmwẹ na ya viọ ọmọ. Vbene iran wa ye gie uan, iran dẹgbe shishi. Nene ọdọ, nene okpia ne uwẹ mu Mama 50 Cent, ọ wẹ irẹn ghi gualọ o. Because ọ wẹ irẹn khian nẹ, ivbi irẹn. Ọ wo vbe ẹguae gu ẹguan. Okhuo ne iran wẹ yọn rhie ẹmwẹ ọmọ wa. Yes. Wa ye khian su emọ vbe ẹvbo ebo. Wa i do fi iran do vbe ẹvbo ebo. Wẹ te gba ọghọmọ, wẹ te ya ye Nigeria. De te imẹ ka rre mwẹ. Restaurant mẹ, the restaurant si palọ, u wa ru wẹ vbiẹ, u wa gu ẹki vbe uwẹ. De te imẹ ka rre mwẹ, mama, madam, Mama 50 Cent. De te imẹ ka rre mwẹ. Emọ ni wa sẹ uwẹ wa bu mẹ a die Germany vbe dian wa ma sẹ. E Germany, iran wa gba ọghọmwa mwa. Iran gba ọghọmwa mwa. Vbe ọkhan kherhe, ẹ gu ẹvbo ọmwa mwẹ. Vbene a guan sẹ vbe live video, ọ ma kan ẹn kan ọmwa rhọkpa. U na wa sẹ ọmọ ni, vbene ọ mose sẹ ni. Irẹn wẹ vbe mose o. Wa miẹn Sharon khin ye. Wa kpe iye ye otọ. Ẹ video ne uwa wa bẹghe vbe Facebook ni. Wa miẹn picture ye. Ma ọni mu picture ye ladian, ma ọni mu picture Sharon ladian. Wa wa vbe miẹn iye, ọ ye ne u miẹn Sharon. Iran eva khe gbegbe. Iran eva khe gbegbe. Mama 50 Cent. Mama 50 Cent. Ẹmwẹ na ya fẹ wa ke ọvbọ, I to ghe. Ovbi uwẹ te wa ke ye obọ. Wẹ ire 1 week, 2 weeks, wẹ ya tota kẹ. Wẹ ya tota kẹ. Wẹ ya tota kẹ. Na emiẹn wẹ bath. Bath ọ na dee. Ọ ma gia ta ladian. Ọ ma gia ta ladian. A ma miẹn ne ọ rescue ẹre. Ọmwa ne ọ do ta mẹ na nian, mẹ wa do gu ẹre gui nian wẹ, a ya tama Eddie Murphy, a ya tama ẹre, emwi ya fẹ, emwi ya fẹ, a gu mwẹ guan nẹ. A gu mwẹ guan nẹ, emwi ya. Ọ wa biẹ stand and head. Emwi rhọkpa ma vbe ruẹ. Easy, easy. Emwi rhọkpa ma ruẹ. Easy. Ẹghẹ ne ọ ya dee bedroom, wẹ ma rẹn ovbi ẹre. Wa te vbe ladian do tama iran, ne iran na blame ọmwa na, nọkpa ruẹ, nọkpa ruẹ. Wa ta wẹ, ọ gha bleed, ọ gha ru nọkpa. Wa ma te the truth wẹ, te ọ dee vbe bedroom, ọ ma miẹn ne ọ rhie iyobọ nẹ. Eo. Ẹvbo ebo na mẹ na biẹ ọmọ isẹ, ẹ i na gba ọghọ, erha mwẹ rre mwẹ, iye mwẹ rre mwa. Ọdafẹn mwẹ na kpa ẹkan, ọ rhie iyobọ mẹ, ya biẹ. Ọdọ, ah. I vbe ta lẹ ya fẹfẹfẹ sin. Ọdọ ni wa. Ọdọ wa fu wa, wa ya mu ẹko wa biẹ. Biẹ nẹ. Wa stress ye mọ wan carry pikin for belle, for abroad. Man no dey with una. Wetin una come dey use pikin do? Ọmọ ne ọmọ dọ bia. I know. Wa bia hospital, ọtọ, ọtọ, ọ le vbe ẹgua. Wa so wa ya luku wẹ, la, wẹ blender ladian. Like ya le pepper soup. Ọni gu mwẹ mu amẹ rẹ, gbe ma. Gbe so wẹ a ghe ya khuẹ, I ya mudia kẹ, mudia kẹ wẹ ba. I ya mudia kẹ. I do ri emwi, I do ya khuẹ. Ha. Ọ ri iran do ya ku yẹn mẹ ye. Eh? Ọ vbe rhie mwẹ obọ tuorre vbe bedroom. Vbe bedroom. Ye ya wẹ. Ẹre mama ya ka gbe egbe khian ma. Ọ mẹ wẹ ne ẹmwẹ otọ. Dọrọ. Ne ọ vbe ye. Biẹ ọkpa nẹ. Iye ma ti gbe ọghọ ye. Wa do viẹ ẹmwẹ do ru vbe ẹvbo ebo ko na. 50 Cent, wa do viẹ iran do ru. Mama 50 Cent. Wa do viẹ iran do ru. Wa biẹ khian. Miẹn okpẹ. A ka ta wẹ, ẹghẹ ne ọ ya rre peace na. Ọ suppose, dẹghẹ ne a ya ta. Dẹghẹ ne a ya ta. Ọ, a i mu ẹre otọ na ke ta. Ne ọ rre otọ na la wowo. Ya sẹ tuẹ, ya rinmwian. Ya rinmwian ọkpa mẹ. Ya rinmwian. Usọdọ ra, eh. Ọkpa mẹ ma like ne u ye. And ẹ ka vbe like. Ẹ ka vbe like ne u ye. Ọni ọkpa i kẹ na. Iran viọ ivbi ẹcha rọba. Osa fẹ wẹ wa do otọ vbe ẹvbo ni. Ẹ jọjọ mi nọ. Nobody will bury you. U miẹn iran rhọkpa sẹ ke ne u ye nia. Ivbi ero ja mi na rhọkpa rhọkpa. Iran wẹ iran sẹ ke ne u ye nia. Eya mo u. Okoko no dey at least. Eya mo u. Eya mo u. Eya wa mo u, ivbi ero ja mi na ya wa mo u. U da iran wẹ, a ma miẹn egbọ na dẹ. Eh, mo no da. Eva tie Edo Union nọ ghi rre evba. Ọ ghi gbinna yọ na. They are still going to Kotoria tomorrow. Iran ya ghe vbe na ya ta. De government a ghi rhie ẹkpẹti rhie igho otọ ladian. Na ya mu ohuẹ ye otọ. Shame on you, madam. Shame on you. Ṣe ayi, ṣe ayi. Why you guys dey more? Ṣe ayi. Ẹ ta. Iwa, imọ wa ta. I ladian do guan. Mọ guan ya gha do mọ fi. Wa ya ladian wa do gbe mwẹ. Eri sọmọ ya kọkọ mọ mẹ, kọkọ mọ vbe ẹvbo ebo. Wa na mu ivbi wa sẹ ẹvbo ebo nẹ, wa wa ni ivbi wa ya gba chagbo, ivbi wa ma na ivbi gọlọ gua, wa ye ghi asu ọmọ. Ọsẹ, ọsẹ. Wa ye ghi asu ọmọ. Ọsẹ. Ọsẹ, ma ni a gu mu emwi nene mọ rre. A do a ye mọ gba chagbo vbe ẹvbo ebo. A do a ye mọ. Ọmọ ma na sẹ ye emwi ne uwa ta. Ọmọ a kiri, ọmọ a bẹ ye emwi ne uwa ta. Yẹrẹ, yẹrẹ, vbene ọmọ si sẹ. Wa ye ghi asu ọmọ ni wa. Ọmọ ni khian oghi uwa vbe ẹvbo ebo. Wa ghi si tọ ọmọ ni, ọmọ ni ghi si kọ wa. Na vbe do miẹn, na vbe do biẹ. Baba ma ya gba chagbo do mu igho ne uwa. A ghi ye ta. A ghi ye ta. Mama 50 Cent. Ghi ye ta. Mama 50 Cent. Iye nọ bẹ. A blame, a blame you. Iye ifi nọ bọ kua. Baba kia. Ekia lọghe iran gbe. Baba kia. Ekia nọ zẹ ru. Ọmọ ẹrẹ primary school. Uwa kpa la ẹvbo ebo. A ye ru do fi ẹ na. Gẹgẹ ne ọ vbe rhie, ne ọ wẹ ije, First Lady, German First Lady rhie ovbi irẹn, German First Lady rhie ovbi irẹn, ẹ vbe ya rinmwian wẹ ya fẹ werriegbe, ne u ya rinmwian German First Lady. Wa wẹ, wa gui iran ya gui. Eh? Ọmọ eva kẹkan, boy and girl. Ma ti ku iran kugbe, avbe iye nẹ gue, avbe iye nẹ gue, ọkọ ma kugbe. Ọmọ iwọghẹ, nọkpa iwọghẹ, wẹ a uwẹ do tie gbugbe mother. Mother. Vbene ọ i wu na ba viẹ vbe owa. Oh God. Ọ wi, iye Sharon, wẹ ma rri evbare ne ọ dia dee. Wẹ ma rri evbare. Ma rri evbare. Ẹ o, wẹ vbe nẹ, Vbe nẹ. Ọni eti mọ. Vbe nẹ. Ọ wẹ da gbe eti mẹ na. Ah, eti evbare nọ. Mẹ wa re o. Eti evbare. Eti evbare nọ. Eti evbare ni wa sira. Daghe nene eti. Iye wa nọ gu rhie evbare nẹ, ma wẹ, ẹ ya rhie evbare do ma e. Ọ wi ma e. Ọ zẹ unu hia na rhie evbare. Ẹ, wẹ, mẹ wẹ ta na. Emẹ ya nọ gba do biẹ. Nọ biẹ, live video, ẹ ya rhie evbare nẹ. Rhie evbare. Wẹ nene mi. Emọ gha ire, normally, una te unu kele mọmọ ke Nigeria la ẹvbo ebo. Wẹ rre ẹvbo ebo na, wẹ bẹ situation wẹ, wa te gele te mọmọ rre, ọni de nọ suppose ọmọ, ọmọ ni ya ye school. Do hospital ọkpa nọ tie hospital, ọ winna. Wẹ gha mọmọ rre, wẹ do wẹ, emwa na wa risi gbiagia na, igho ne uwa gha miẹn, ine, igho ne uwa gha miẹn. Ọmọ ni ma na ghi agree nuẹn. U ye khian su ọmọ. U ye, wọn nu nọ rre ẹvbo ebo. Wọn nu ekesi wẹ vbe settle. A wẹ okpia ni ne ẹko a tama uwa kherhe kherhe, wa danmwehọ, wa gha re. Wa i mu blame ne ọmwa rhọkpa ma rẹn. Sharon, Sharon tobọ ẹre. Sharon tobọ ẹre, eh? Sharon tobọ ẹre. Ya advice wa ni ivbi Ẹdo ya fẹ ne ọ ghi rre ẹvbo ebo. Okpia, eh? Okpia gha yin uwa ne ọ na puọ yọ nẹ. U na ghe okpia ni, ẹ i yan hia take care yọ, eh? La wowo. Do wa ẹtin koko ọmọ ne u koko, do ẹtin koko stress egbe rhie ẹre, agbọnmwa yọ. Mẹ ma miẹn ne ọ wu dẹ, a wa na gbọmọ yọ idin. Ẹrọ. Ẹrọ. Jaghe okhuo ọkpa nọ rre, ọtiẹn, Vera Ugbo. Vera Ugbo. Ọtiẹn ọdafẹn rẹn. Ọ na wa biẹ ọmọ eha. Ọ wu si iran re. Ghẹ Vera Ugbo ne ọ ma vbe agbọn. Do i do koko ọmọ ni wan nian. E gọọmenti a viọ ọmọ ni. E Vera Ugbo i koko ọmọ ni. Wẹ ne ọ i wu sẹ ọmọ ni ra, de te Vera Ugbo rrọọ, da ne ọ i koko ọmọ ni. Gọọmenti vbe viọ. Vbe uwa i gu viẹ, de ne uwa gualọ. Eh? Vbene Sharon wa mu osẹsẹ ni, ọ na wa mu egbe ni, ọ na wa mu, ọ na wa ya kue ne okpia. Fi erria, okpia ne egbe ma ọkhọ. Okpia nọ wu, okpia ne egbe, ne ọ rhie agbọn ẹwa nẹ. Eh, okpia ne gu agba ọghọ mọ. Ọ vbe biẹ ne ukpa, Sharon ma wẹ ni ẹ wẹ ni ẹ gualọ ọdọ vbe. A biẹ eje, a biẹ eje agbọnmwa yọ a. Ọ wẹ irẹn ni biẹ ifọkpa. Sharon na, ọ na gbe mu egie ne ọ ya ru, wẹ ghẹ nian. A biẹ ọmọ ni, a ma koko ọmọ. A i wẹ, wẹ do asọn ye, a do asọn ghe dia, a do asọn ghe dia, a do asọn ghe dia. Wẹ ye a rhie evbare. Wa wẹ, a rhie evbare ghẹ, a i miẹn ehiẹn da, a i miẹn ehiẹn wu, but uwu na, obọ ọmwa ma ya si, obọ ọmwa a ya si. A i blame ọmwa, obọ ọmwa ya si. Iye, ma iye, Sharon tobọ ẹre, ma Sharon, bọ ma Sharon. Ukoko ọkpa, u do koko ẹwaẹn. U do koko ẹwaẹn. U na wa biẹ ba ẹre, egbe ẹwaẹn, ọmwa vbe a sẹ wẹ, ọ vbe a advice wẹ, ọ i ju ọ vbe a advice wẹ. Ọmọ ọkpa ma vbe owa, ọmọ ọkpa ma vbe owa, ọmọ ọkpa ma vbe owa, ọdọ vbọ, ọdọ rrọọ a, okpia rrọọ ne ọ gu ẹre koko ọmọ nia. Okay, because u ka ti biẹ ọkpa ni, u na koko ẹre, u nu vbe biẹ ukpogieva, ọdọ rre evba. Ẹ o, I try. Vbe ọ ghi sunu na? De vbene ọ de ni, okpia na rre owa ni, okpia ni moso ẹwẹ, vbe ọ ghi sunu, ọvbokhan mwẹ ya, ọ ya khuẹ si, vbe ọ sunu yi, ọni ọ zẹgẹ wa kpaegbe, ọ wa temu. Bẹẹ, nobody nọ rre owa. Eh? Ai, ede, de ne nọ mọ, ọ gha so, khian, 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 ọwọ ọmọ, ọmọ khuẹ, evba khuẹ ra o, gie te gie ba egbi. Ẹ winna ọmọ ghi ye. Iye nọ, iye rhie ọdọ rẹ, ọ tota yan ọdọ, ọ tota yan ẹkia, ọ gha wiẹn, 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 ọ gha wiẹn. Mama 50 Cent gha wiẹn. Mama 50 Cent gha wiẹn. Ọ gha wiẹn. Ẹhẹn. Ọ gha wiẹn. Ọ gha wiẹn. Okay, wẹ collect ẹdẹ rẹ, ọdọ ni kpasẹ ọmọ ẹ, ọ kpasẹ okhuo lele uwẹ. Wẹ ma ti wẹ the same chance wẹ ya mu aghi ikpia ni. Ne uwẹ ni ivbi uwẹ ne iran kugbe, ne uwẹ ivbi uwẹ wẹ mu uwẹ. Ne iran kọkọ igho mu ye uwẹ obọ. Ma bẹghe iye. Iye nọ heartless, iye dan, iye na gbọgọ yọ owa. Yeah, mama. Eba do ata wẹ. Mẹ phone mẹ. Mẹ phone mẹ gue ti ye wa tie. Ẹ ọni tie sia. Mẹ wa tie. Eba do ta wẹ. Ni ga ma wẹ. Odere ni nọ sia. Wa ri ghe gọọmenti mẹ. Odere sia. Vbọ isi owẹ nọ khikhia wẹ, ekia na ka ya ọzo. 19 State. Ọ ghi fi owẹ. A ma ke pi na ke guọghọ ekia. Ọ ghi fi owẹ. A ghi fi owẹ. Ekia na wẹ gbe, ọ si stroke. Ọ si stroke. Ọ si. Ọ wẹ, e ugbẹn so akhara dẹghe ekia, ọ ye nọ ghi lẹ nẹ. Gbe ẹkue a zẹ ekia yọ ghi la ọ. Wa valọ ekia, wa valọ ẹsọmọ. Mọ ne mose mose ni. A wẹ tu wẹ ma iwe ekia wa rhie ra ba rhia vbe. Ovbi ne sẹ ẹro ni wa ye. Esa na sẹ na mu. A wa mu a ya wẹ ọmọ ya ro ni biẹ, u wa gu ẹko kẹ. Wẹ gua koko ivbe, ya biẹlẹ rre, ya gu ẹko kẹ. Ẹ o, ẹrọ. Na jovbi ọkhan ni wa tobọ ẹre. Ebo, ebo. Ugbọgbọn. Umiọn ne umiọn. Omose gbose. Akọn. Emwi ya. Ikebe. Emuẹ. Ehiti. U na ke wa mu ẹkpa vberriọ. Ovbi ọkhan kẹrẹ. Ọmọ mẹ ebo ne kpẹgẹkpẹgẹ. Ẹ o, Sharon Arọghẹ. Mama, Mama 50 Cent. Mama 50 Cent. Ẹ o, Mama 50 Cent. Urhi ọdẹrẹ, urhi ya kpe fun Mama 50 Cent. Urhi ọdẹrẹ. Nene ọdọ mẹ a mu picture ladian, ọ ma te ta. Nene ọdọ mẹ a mu, ne ọ wa abandon ye ha. U na wa abandon wẹ ha. U na wa lele dede. U na wu dede wa ho hẹ gba fian. Uwu dede wẹ hẹ gha gbe. Owẹ ne ọ jọn, ko kpa mẹ, ọ gu wẹ gu yi wẹ. Iye rẹn, wa i lele okpẹrẹ. Wa i miẹn, u na hẹ wẹ, ẹvbo ya gu ẹgu ivẹ ẹvbo ni. Ne uwẹ sẹ okpẹrẹ a. Owẹ de Sharon zẹ tama wẹ, u ma họn. U ma họn, ne u ya tota ke, eo. Wẹ vbe miẹn iye, ne ọ miẹn egbe ọmọ vbene na nọ ya ku. Wẹ suppose ne ọ te vbe a gu nene ọmọ guan wẹ, ovbi mwẹ la wowo, de u na gele a rrie ude, u rrie ude ne iye, ude ne ọmọ, ovbi mwẹ la wowo. Vbene uwa biẹ ọnii nẹ, ọkpa ne uwa biẹ na, de ọkpa na wa nọ ovbi mwẹ, u gha miẹn ode, u gha miẹn ode si. U gha, ọ mwẹ ghẹ ma mwẹ igho, wa ko tota, wa wẹ gba wẹ marriage. Ọ gu ẹre aro wa vbe mwẹ. Ọ gu ẹre gba ọghe ne ọ diọn nọ rrọọ. Ma ọ, a wa wa biẹ nọ deva. Ẹ o. Ẹ? U na wa du ughegbe, ughegbe ne boni. Ughegbe ne boni. Ghe uwẹ ye na ghe, ọ ye na ghe mobile. Uwẹ ye na ghe mobile. Ghe vbe ya gha bi ju ẹre. Sharon eti, ma ivbi ẹvbo mwẹ ni rri ughe, ivbi agbọn ni rre emwa. E Sharon wa biẹ, ọ wa biẹ successful. Every operation ya biẹ, normal delivery ya biẹ. Ọ wa so owa vbe na so owa, e battle na dee. Ọni the breaking news. Battle na dee o, battle na dee. Wa ni wu wa ya viẹ bẹbọ, wa ya viẹ, wa ye bẹbọ la social media. Dẹ battle na dee. It was stress. The stress was too much. No mama, no papa, no brother, no friend. Ma bẹghe ẹdẹ ne I ya vbe zigha gbe, ẹdẹ ne I ya vbe zigha gbe, ma miẹn ọ na mọmọ keke, e program kpa ni a heart. Ọ ma miẹn, iran eva gha gbe. Ẹhẹn. Yes. Iran eva gha gbe yọ. Dẹghẹ, ẹyọn vbe mọmọ keke vbe ẹdẹrriọ. Okay. And ọmọ ni, a da do, a wẹ ne a biẹ ba na. A wẹ ne a biẹ ba na, ọmọ ni. A kha vbe ya biẹ nian, ọdọ vbe gu ọmwa sẹ ye owa, ọdọ i rre owa ni, rẹn ọkpa kan vbe gba ọghe emọ ni. Ẹdọ i wẹ, lahọ, do, de ne ọ die oyi. Amen. Iye, ọ te vbe gu ọmwa gba. Iye mẹ rẹn emwa, gbẹso mẹ a biẹ iye mẹ, ọ rre for 24 hours. Ọ ma mwẹ emwi ya, ovbi mwẹ vbọ na, ovbi mwẹ vbọ na, ọ gbe 3 hours vbe lẹ. Iye uwẹ wa rre ẹvbo yan mu uwẹ rre o. Ẹ vbe va eke ne uwẹ na biẹ, ẹ vbe sẹ evba. A vbe iran vberriọ. Restaurant vbe parlour ghẹ. A vbe iran vberriọ. A vbe iran vberriọ. A vbe iran. But emwi ne ọ ma nọ. A vbe iran. Eso wa mu ovbi iran rre. Ye wẹ ne ovbi iran gba ashawo. Ọ wẹ ashawo yẹn gbe. Ọmọ ni a gha wẹ yẹn gba ashawo. Iran ye khian. Iran ye khian suẹ. Iran ye khian suẹ. A vbe. A vbe iran. Eso wa miẹn small boy nẹ, small boy. Small boy. Ah, small boy. Eso wẹ, ọ wẹ, ne gualọ ekia ni niala. Wa do wẹ boyfriend iran. Wa do wẹ that, rhunmwuda ọnii wa vbe khuo ye fua owa. Ne mẹ ke na gu ẹwe, ne mẹ ke na gu ẹwe kia. Avbe iye dan, iye ni ye, iye Lao, ni biẹ ka o. E boy ni ne Sharon biẹ na, ne ọ rre Eko ni, ọmwa ne ọ rhirhi họn easy, la wowo ye. Wa wa rẹn picture mu ma agbọn. Wa gie agbọn ya ne ọ wẹ presenter, wa wa gbe boy, wa ka bọ gbe ẹre. Wa ka bọ gbe ẹre, because e Sharon love ẹre, ọ na wẹ iran, irẹn ọnii ebiẹ ifọkpa, but e boy, e Central ni, ne ọ ma ono, ne ọ ma ono wẹ yi, eyi egbe vbe fian wẹ, vbene ọ biẹ na gie ebo a die ẹvbo ebo, ne irẹn do tota kẹ, rẹn ọkpa kan koko ka, oka ọnii, vbe ogieva na, egbe ọmwa ọnii vbe ta wẹ, rẹn ma wa Sharon re, rẹn ma wẹ ne Sharon biẹ ne irẹn. Okay, ọ ma wẹ ne ọ biẹ nuẹn, ọ ka mu ẹko nẹ ukpa, ọ na biẹ. Vbe ogieva ọgbẹn vbe ọ i vbe dee. Wẹ i rhie ekia wẹ, u ma rhie ekia wẹ lẹre. U ma ya fi ekia wẹ fua, u na egbe ziẹn yọ wẹ, u na egbe vbe puọ yọ. E boy na, I gha miẹn picture wẹ. Eo, wa gele wẹ, Eddie Murphy gua wẹ saga. Ẹ ni na wẹ a gele vbe uwu saga wẹ, ẹ o, I ma ghi gualọ, because I gberra gbiri nẹ. I na miẹn picture wẹ. I na miẹn picture wẹ. Ọna de vbe bath ọ da biẹ. What do you expect? Uwẹ te vbe ne ọ te ye nẹ kpa uwe bath ni rre. E bath, ọ ma ọmọ emwa ne bath. Ẹ mi ya, ẹ wẹ, ọni do si, ọni, avie. Osa we, vbe Canada, vbe America. Ọ wẹ ni, ọ vbe okhan na wẹ mu evbare ye otọ. Vbe ọ da ke iwinna rre. Osa wẹ na wẹ okay, honey, a body on, honey, don't worry. I just want to shower. I just want to take my shower, then I will come and eat. I will join you. Ọ na wẹ okay, darling. Ọ na wa la wẹ shower. Ọ de ebo ma hẹ, ebo na rre bedroom. Ẹghẹ ne ebo zẹ gheghe, emwa ni mu otọ, a wẹ ma ekhue fo, ọ ghi de esa yẹlẹ, erriọ ya tie television, erriọ ya tie news, erriọ ya tie helicopter, ọ do mu Osa wẹ. Ọ do mu Osa wẹ la hospital. Ọmwa na da biẹ. Wẹ na dẹ na vbe tu ọmwa ni, bakara. Wẹ na la wẹ bath ugbẹn so, Osa mẹ kue egbe ne uwẹ ne ọ yi iran wi owẹ. Yes. Ọ ki vbe tọn nọ ọmwa. Oki, wẹ ma na zẹgẹ de ni bath yi, uwẹ te wa vbe de evba. Yo, a diọn vbe okpia rre owa. Oki, ọ wa tọn ni wẹ. Ọmwa ne okpia rre owa. Bath ni na, ọ ma rhie evbare, ọ di Over 4 days. Iran wa ku ẹnẹ, 4 days vbe hospital rre. Oki, ne ya bẹ dan ugho otọ ni wẹ, gie irẹn yi iran kpo wẹ. Kai. Oki, ẹ te wa mu wa de gbi, ẹ te control egbe. Iye. Ikhuo ya. Okpia ne ọ ye wẹrẹ gbogbo okhuo, ogun gha gbe arria na, ogun gha gbe arria vbe. Any man in this world, if you beat your wife, no matter the insult, no matter the humiliation, if you beat your wife, you will die by accident. Any man in this world, don't fight your wife. Let them insult you. Let them do anything. Stop beating women. Stop beating women. All the men should come out in this world. Stop beating women. Stop fighting women. Women, women, na dey born man. Women, na dey born woman. Oh God. But post a picture, a picture no ya ma wi ebie. Owo to de sada ngedi. Ogun ye gua se. Awọ ma kpe, ọ ma gbe 1 week vbe hospital, vbe ọ biẹ. Ọ sẹ owa ne sẹsẹmẹsẹ, ọ ke de vbe bath. Wa ya ghe ọ ye vbe on the 31st of last month, ọ ye ne ọ biẹ. Dẹdẹ ne emwi na sunu last week Saturday. Ọ sunu. Because iyobọ ma miẹn, iye, iye, iye rhie kie ọdọ vbe, ọ rhie ya kara. Iran ikue Italy eso. Iran ti gbe ovbi iran wa ba vbe kia. Iran ti eliminate ovbi iran ba vbe kia. Iran ti gie ọmwa wẹ ne ọ wa gbe ovbi iran wa ba vbe kia. Ikue Italy eso. Brothers and sisters all over the world, I, social media president, put a rule. All the men in this world, women can insult, they can shout, they can do anything, but don't raise your hand and beat a woman. If you do it, you will die by accident. If you do it, they will bury you before the woman. Nobody should fight any woman. They can insult you. You are not bound to insult. They can insult you, they can say anything, but don't raise your hand. Don't raise your hand on any woman for now and forever. Never in history that a man should raise hand and slap a woman or hit a woman. Stop it. Stop it. The whole world, if you are a man, don't raise your hand for a woman. Never in history. Never. Let it stop. All men. Wa ma emwi ne ọ sunu, ọ ya wa piri, ma emwi ne ọ gu uwa guan. Ẹ o, mẹ nọ, ma nọ vbe do ta na wẹ ghe emwi ne ọ sunu da. Akhuẹ wa vbe do te story ọghe. Ẹdẹ ọ na gele tete vbe emwi ne ọ sunu wa ta na. Ọkhọn wẹ rhie ye, ọkhọn wẹ rhie ye ọ. This is what happened. And women that always bring their children, if they cannot take care of their children, wẹ iran mọmọ rre iran gie school, iran wẹ ne ọ ya winna iwinna agbọn. Sokpan iwinna shẹ wẹ ne wa i mu emọ ni rre. Wa si iran ye Nigeria iran wu. Ọmwa na zozo wu vbe agbọn na vbe zozo ma. Emwa eso rrọọ ne ọ ma ye ẹvbo ebo. Iran vbe gho sẹ, eti iran vbe ẹvbo ebo. Ọnọna, ọnọna, ẹbo ni a ta wẹ, rẹn ma rẹn ọmwa ọdọ, rẹn gualọ odẹ, odẹ irẹn. Ọghe rẹn ghi biẹ, ẹ i yan vbe ọdọ gba rọnmwẹ, ẹ i yan gba koko ọmọ. Awa! This is what Ebony is fighting for. Ẹ te Ebony ma miẹn okpia ne ọ biẹ na, a do biẹ. Ọdọ ẹre na gba koko ọmọ ni. Okpia ẹre na gba koko ọmọ ni. Okhuo ọkpa do koko ọmọ, ọ do gbe pampers, ọ do de dross, ọ do mu emiki nẹ, ọ do ye ẹki, ọ do le evbare, ọ ya. Cho! Women are really, they are really trying. Women are really trying. Women are really trying. Ikhuo ya gbe, ikhuo ya gbe. Oh, baba, okhuo na. Iye 50, mama 50 Cent. Mama 50 Cent. Emwi ne u wo vuẹ, emwi ne u wo vuẹ ne okhuo na re. Ne u ma na ti tota vbene ọ biẹ. Ne u gu egbe ọghọ ọmọ, ne u gu akoko ọmọ. Oh God. Nigeria kẹkan, ne ima ye vbe kede okhuo na biẹ, ovbi ọmwa na biẹ nẹ. Wa bẹ ne imẹ biẹ, biẹ ovbi ọmwa. Iyuẹ wa do tota khuẹ o. Owa ya, ya sẹ egbe dede. Ya sẹ egbe dede mwẹ. Eti iyuẹ. Iran gu akhuọ ọmọ. Ọ na khuọ ẹre na, ne ọkpa khuọ, ne ọ rhie mwẹ obọ, a rhie ebe tọn rhie mwẹ obọ, a rhie mwẹ tota, a gha piẹn mwẹ, a gha ya mẹ rẹn piẹn mwẹ ko. So na de ni ya mẹ ke na, ne ọ dun mwẹ ma, wa dun mwẹ ma. Ne ọ le pepper soup, wa le pepper soup. Mẹ ke khuẹ A te ye evbare gbe mua. Mẹ ke khuẹ rre. Evbare sẹ. Erha ọmọmọ do rhie evbare. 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 Ọmọ ẹwe, emwa eso Ọ bu amwẹ la ọ. Ni iye iran ma rrie ẹvbo ebo, ni iye iran biẹ efun iran ya control iran, iran rre camera with their children. Eh, mọmọmọ, wẹ vbe nana, ye egbe, ye ọkhọn, ọkhọn e life, a kakabọ ye ẹghẹ eve ne ọmọmọ viẹ, kabọ wa ye ẹre, ye ẹre ne ọ make night day, ne ọkhọn ni day. A ghi ye ọmọ tale ya fẹfẹfẹfẹ ma mwa. 50 Cent, wẹ a ye uwẹ ru, a wẹ first baby ne ọ biẹ, wẹ ma ti mu obọ uwẹ guọ wa mọmọ. Obọ wẹ, ọmọ egbe 5 minutes vbe obọ wẹ. Bad mother. Bad mother. Mẹ ne ọ guan na, ya wu, wẹ ne ọ ghi mẹ na, wẹ a vbe wu. Wẹ, mẹ ma na miẹn mwẹ, mẹ a gheghe ta. Iya, okhuo ni ne ọ miẹn ọdọ ghẹ iye ọrọ. Number one. Two, ọ de vbe bath. Number three, iran ma rere, ẹghẹ na do ya hẹn, hospital na wa muẹn rrie, iran wẹ ne surgeon na ru nẹ, da na vbe mu a rrie ọvbe. So the long distance was too much. That is the reason. So, nana wẹ ọre hospital ni, ọ ma wu, ọ ma wu, ọ ma wu, a gha ghẹ 50-50 gha nọ. So, vbene a ye koko obọ na ka sẹ, ọ ye khara khua. Ubẹghe, so, enọ rhirhi wẹ iran do guan. Ivbi Ẹdo community ne ọ rre evba ni, a tama imẹ nẹ sin wẹ, yes, ghe emwi eso, ghe emwi eso, but ne I la wowo. Ọmwa ne ọ do tae, I la ọ. Ya wa ta wẹ bath na dee, iran wa rẹn wẹ ọmwa ne ọ sikẹ iran ọ do tae, that a ma miẹn ne ọ tae ma ni presenter. Ọtiọnrẹn ne okpia ghe okpamẹ, Ọni tobọ ẹre, iran vbe iye, they are not in good terms. Ọni ọ wa sinmwi ne ọ wu na. Ọni ọ sinmwi ne ọ wu na. Ya wẹ egbe tama uwa, they are not in good terms. Even okhuo na ne ọ vbe wu na, iran vbe iye ma dey in good terms vberriọ kakabọ, iran ma dey in good terms. Wẹ iye iran a vbe a gu ẹre guan, ẹ vbe rrie. Iye ne ọ te ru ẹmwẹ ọmọ nẹ, but ọ ru ẹmwẹ kia sẹ ọmọ. Mẹ te a rre agbọn, I wẹ iye mwẹ rre ẹvbo ebo, then ọ vbe mu mwẹ sẹ emwa, I do miẹn wẹ avbe ibiẹka na, iran ya iye mwẹ ru ẹre wa, ọ iye ne imẹ tie iye. So, emọ hia nọ te ima gu iyọ, emọ na biẹ ẹse te iran gu iyọ. So, ọ si ẹre, eni ya, ọ ye ne ọ si ẹzọ ire. Then, a wẹ okpia nian, ọmọ ni ne eva ne ọ biẹ, I think ọ wẹ ọ gue, then iran wẹ ọ gue wan. Izzy ọ ghi help ẹre. Okay, Izzy. Izzy ọ ghi help ẹre, ke Ẹdo dee, yes. But the government ta nẹ, wẹ iye ne ọ wa biẹ nene ọmọ, ọ wu, gbe vbe iye ghi wu, okpia okhuo, iye iran nọ khua, ebe dasi nọ. Egbe ma rran ẹn. Egbe ma rran ẹn. So, ugbẹn so, ọ gha mu ọmọ, ẹghẹ ne ovbi ẹre na rre agbọn, ọ gha mu ọmọ ni ye, obọ iye a sẹ kikikiki, a zẹgẹ miẹn ọre, ẹ ti dọmọ ise. But ekia, ọ ti de ekia yo. Ẹhẹn. So, na tọ ni. So, ọ si ẹre ne ovbi ọkhan ni, ọmọ ni, ọ na te a gualọ wẹ ne irẹn ya biẹ vbe iyọvbe ne government a na gu iran gba ọghe ọmọ sẹ, because wẹ egbe ne Germany na ye, a gha biẹ vbe Germany, iran rhie social welfare, gbẹsẹ iran rhie ne ọ ma ni a tie avbe, ma sẹ tie iran yi. Avbe midwife, avbe plan B vbe nọkpa. Ọ bu iran rrie owa. So, ẹ ni ya khin. Emwi ya fẹ ne ọ ye lele khian, akhuẹ, iran gha ye, Ẹdo community gha ye custodian rre nẹ, iran wẹ iran tie mwẹ, eso wẹ iran do guan vbe live video mwẹ, ne iran wa na sẹ emwi ya, vbene emwi ya ya de hẹ. But ọ ma gu mwẹ ya zin, I ghẹ wan ovbi mwẹ, ọ ye ne emwa eso do a blame mwẹ wẹ, wa ghe yọn, yọn gbe ẹre, ovbi mwẹ ma ye Italy dẹ, ọ ma ye Italy dẹ, wẹ a ka muẹn ladian, ọmwa vbe tie ovbi mwẹ vbe jọ wẹ, ghẹ o, okhuo na, a wẹ ọ de ye otọ ọghe ọ wu. So, a blame ọmwa yọ ni. A muẹn ladian, ma muẹn ladian. Ọmọ na ghẹ Sharon, rẹn tobọ ma, ọ ma rẹn ọmwa ne ọ muẹn ladian, ọ ma rẹn ọmwa ne ọ ma muẹn ladian, because ke Ẹdo a dee ne emwi na na ya sunu, Sharon ma guan. Sharon gu uwa rhọkpa guan. Ọmwa ne ọ rre coma, ọ ma gu ọmwa rhọkpa guan, because a viọ emwi ya yọ egbe. Ke erha vbe irri ke ya fẹ ne ọ kpe ma nẹ o, a silo ya yọ egbe to make sure wẹ ne ọ revive ẹre, ne ọ revive ẹre. Rẹn ma ghi dẹghe iye irẹn, ọ ma ghi dẹghe emọ, ọ ma ghi dẹghe avbe ọse. So, ẹho ne ọ khua ghi la, ọ na kpa. So, ọmwa rhọkpa gbe ẹre. Emwi ne ọ gbe ẹre, ma gberra wẹ, yes, rẹn tobọ ẹre, rẹn tobọ ẹre, a guan ẹhọn, ọ rre uwẹ ẹre. A guan ẹhọn, ibiokaro nẹ, ibiọmwa nẹ, ibiokaro nẹ, ẹ ya vbe ẹtin ibiokpogieva, ya vbe ẹtin kokẹ, ẹ o, agbọn na ma i kha vberriọ. Okaro ni ne Osanobua rhie ne uwẹ niẹn, ọ ya kha wẹ, ovbi mwẹ, wa ẹtin biẹ, ziengbe ọmọ na, wa miẹn odẹ ye uwẹ, a ziengbe agbọn, wa ziengbe agbọn, wẹ wẹ ẹ o, wa werriegbe vbe ya mu ẹko. Ne uwẹ wa vbe ya yọ ọghe Destiny Ebagua vbe ọghe emwi, u ya mu zanzan, wa ghe okpia ni na dekun wẹ, okpia ni na egbe ghe wẹ wẹ, eo, ugbọgbọn ne ọ gho mwẹ, wẹ ye mose vbenian, orinmwẹ vbo, ọ wẹ ọ rre ẹvbo ebo, a wa gbe gbaku, wa ghẹ ẹre, wa calculate ẹre, wa vbe miẹn ẹghẹ ne a ku vbe ya ziẹn yọ, ne a ya do biẹ ukpogieva na. A biẹ ukpogieva nẹ nian, ọdọ rre evba ne ọ gu ọmwa kpọkpẹ, ne ọ gu ọmwa kpọkpẹ. Izzy nọ, ovbi ẹre a vbe ye iwinna, ovbi ẹre ọ vbe pay igho owa, ọ vbe winna, ọ vbe winna, ọ vbe ya wọ na, ọ vbe ya wọ na. Ẹhiẹn wa tota kẹ 24 hours. Ne ọ wẹ ọ si irẹn biẹ, irẹn wa rrie holiday ne iran vbe winna. So, uwu enana, e sister na ya khuẹ. E sister ya khuẹ, a ma rẹn emwi ne ọ ghi sikẹ Izzy. Ene sister ya mu de vbe ebaf ne ọ ya sunu. A ma rherhe vbe wẹ e sister de vbe bath. Ẹghẹ na do ya hẹn, it was too late. So, ọ si na, ya fẹ na ye na. De te iye, wẹ, okay, egbe ma vbe rran irẹn, irẹn vbe sẹ store ẹre, ọ ya tota kẹ vbe owa. Ẹ store, owa ne ọ na le evbare khian. Ghẹ na tie mama 50 Cent. De te ọ vbe khuẹ owa ẹre, ọ na ya tota vbe owa esọrọ, wẹ irẹn ka koko ẹre nẹ 2 weeks. Ne irẹn gba ọghe irẹn nẹ 2 weeks. Wa ghe ọghẹ wẹ a, emwi ugba vbe bath, gie zẹgiẹ a khian. E o, wa la rre o, ebo o, a zẹgiẹ muẹn. Wa ghẹ kẹ ya sẹ vbenian na. U bẹghe ẹre, but irẹn ọkpa nọ vbe dian, irẹn ọkpa nọ vbe dian. Ọ ke do ghe nọ, ne ọ diọn, ọ do khuọe, ọmwa ne ọ da biẹ. Wa expect ọ khian ye. So, a guan rẹn deba iye eso ne orhiọn emọ, ẹ ọ si na ya rre. So, wa ya fẹ ne ọ ghe wẹ rẹn khian biẹ nẹ okpia, okpia ni na rre evba la rre, ọ sẹ uwa, wa rinmwian, wa rinmwian wẹ la ọ gbe week vbe eke ne I ye nẹ, ma miẹn Sarah. Ne Sarah wa ya biẹ ọmọ okaro, ma bẹghe vbene etiọnrẹn ya vẹ gẹga ẹre. Sarah nian, ọmọ ni, ọmọ obọ sẹ ghẹ Sarah khian mu ẹwẹn nẹ ya, mu ẹwẹn nẹ wọn. Ọtiọnrẹn ne ọ diọn ghi mu, ne kherhe ghi mu, ne ọkpa ghi mu, ne ọkpa ghi mu, bẹghe vbene a ya koko ọmọ ẹre, erriọ a ya koko ọmọ ẹghẹ nẹdẹ. Egbe wan, ọmọ okaro ni ka biẹ, erriọ izi ya koko ẹnẹ, erriọ izi ya mudia kẹ, erriọ enọkpa ya mudia kẹ. Rẹn vbe aro wẹ, second one na, ẹvbo a vbe mudia kẹ irẹn vberriọ. Ọ na vbe ya mu ẹko vbe werriegbe vbe do biẹ. Ẹrriọ, ẹrriọ, a ru vberriọ. Vbene a ghi wu sẹ emọ na nia, emọ a wẹ ne iran lele iye iran nia, ọ gia ru, a wa do wu sẹ emọ ne guanguan, iran ma rhie rre iye nia. Nene erha, ẹ vbe erha. Erha nia, vbene a tu sẹ ne odẹ a dee nia, wẹ miẹn erha ladian nia, ma wẹ te ọ i gha die ẹvbo ebo. Ọ i gha die ẹvbo ebo wẹ, iran gba ọghe emọ. Ọ sẹ na wẹ, wa khian vbe biẹ ne okpia, ne uwa vbe a ghe okpia biẹ na. Wa vbe a ghe okpia biẹ na. Ẹmwẹ ne kia ya rhie rhie, ẹ wa yan pua. Ọ de yọ pa, ipo, ipa, ipo. Eh? So, wa tọ wa vbe hẹ. Gba blame anybody in this situation. Nobody, no Nigerians. 'Cause eso tie mwẹ si nia, erriọ ọmwa gha rrie iku, a wẹ ọ si ọre nọ, erriọ gha rrie iku na wẹ lare. Wa ladian, ne ọ yi iku wẹ ne ọ yi iku. Iye ma rrie evbare. Iye ne ọ biẹ ọmọ ma rrie evbare. Iye ne ọ biẹ ọmọ ma rrie evbare. Emọ na gu sa ne odia, na gu sa ne odia dee, iran ma rrie evbare. So wẹ, ne ovbi ẹre ghẹ yi iku, ne ovbi ẹre ghẹ yi iku na, wa dẹdẹ ta, wa dẹdẹ ta rre. Ne ọ wuwu nẹ. Na do vbe ẹvbo ebo, na do a ma ebi ma, a ye do khian, a ye from hand to hand. A ye igho ya na ghi miẹn vbe ẹghẹ ne I wo, vbe a ya ru. Mọmọ rọ, mọmọ igba ashawo nọ ma, a suẹn a mu owa ọmọ ni. Ivbi Ẹdo, ivbi Ẹdo, wa ya fẹ wa la ikhuo. Ikhuo ọ bi ima, ọ wu ima. Usẹ ne ikhuo sẹ, I te ẹmwẹ ọkpa nẹ, okpia ne ọ werriegbe gbe okhuo vbe ivbi Ẹdo rhọkpa, u na fi okhuo emwi, ke imẹ, ke emwa ya fẹ ke ọmọ ne imẹ biẹ ne ikpia, u na egbe fi okhuo emwi, okhuo ni na do complain ma mwẹ, ogun a gbuẹ, ọ gha gberra, a i tie ẹbọ ne okhuo ne ọ rrọọ, a i tie ẹbọ ne iyuẹ, ogun gha gberra, ọ gha gbe uwẹ, ọ gha gberra, because ọ khẹke ne erha tama ruẹ wẹ, ikhuo ọ biẹ emwi ya fẹ, okhuo ọ biẹ okhuo, okhuo vbe biẹ okpia. So, ọ ma khẹke ne a gha fi, ne uwa ya fi emwi wa mwẹ ẹmwẹ kpa yan uwa rre. Mwẹ ẹmwẹ kpa, wa do miẹn la ẹre, u ke gbe 1 hour, 2 hours, wa werriegbe la owa, rinmwian, dali mu otọ mọ, mẹ wa rrọọ gie wẹ, ọ ma sẹ, ikhuo rrie oya gbe, ikhuo rrie oya gbe, okpia do wo okhuo rrie oya, ba mu emwi na na, mu ye uwẹ ko, ka bọ wan mẹ, wa zẹ wan mẹ, wan mẹ, wan mẹ, wan mẹ, ghẹ ke wẹ ladian, ne uwa ghẹ wẹ tivbi ẹ. Okhuo do mu ọmọ ye ẹko, Ọ do mu ọmọ ye ẹko, ọmọ a su ja wẹ, ọ su ja wẹ vbe ẹko, ọ su ja wẹ vbe ẹko. Wẹ werriegbe do gbe okhuo ni. Wẹ werriegbe do gbe okhuo ni. Ọ ma de otọ vbe ọ biẹ, a ma rẹn vere vbe ọ biẹ. Ọ biẹ ọmọmọ ni nẹ, egbe rẹ vbe iran ma. A wa ghe egbe ta vbe hospital. I na ho, I na wẹ, ah, I na wẹ ọni wẹ chọ ọ sunu vberriọ. Na mẹ miẹn ọ sunu da vbe Germany na. Germany na, imẹ ke rrọọ, emwa ya biẹ, ọkhọ nọ worse sef. E Germany ẹ ti ye vbe rhie ladian. Vbe uwu pains ni, without emwi rhọkpa ye wẹ. I na wẹ, ah, imẹ vbe họn na dẹ. Ah, I ya họn na ban. Ne I ya họn si, ima ne ọ ye ọma ne ọ rre vbe owa na si. A sẹ, imẹ ghi ghọghọ na, imẹ ghi ghọghọ wẹ ọvbokhan ovbi mwẹ ghẹ Enogie, ọ so ladian dẹrriọ, I wa ghọghọ yọ. Mẹ tu mẹ te a gu ẹre gui wẹ ovbi mwẹ, now, Enogie, irẹn ghi ru emwi ya vbe owa, Enogie na do rẹn wẹ yes, ọvbokhan irẹn gele ya, ọ mẹ ne ma easy. Arhunmwu ọkpa vbe ọ gha kherhe, wa biẹ ọ mẹ ne wanwan na. Enogie ghi ya nian. Wẹ a miẹn okhan nian, wẹ a miẹn vbe marriage ẹdẹrriọ. Ọ khẹ i gha shine. Because okhuo ọkpa ẹtin, ọkpa ẹtin, ọ do le evbare, ọ do kpotọ, ọ do ọkpọn, ọ do tukpọn, ọ do yi iran wu, ọ do khu ẹmọ, iye mwẹ o, ọ wẹ a ti gbe okhuo ni wa, okhuo ni wa de mu aro otọ. Ekene ne ma vbọ, okpia ma na gu ọmwa. Ekene ne ma, ewita na wa rre nẹ. Ọ do la owo ni, ọ do fi ye edian, ọ do fi kẹkẹ ye edian, ọ do wọ nọ na, ọ do si lele la owa. I gbe so obọ ya sẹ kua. Eo. Obọ ya freeze. Eo. Na ya pack ye. Eo. Do you think it's easy? Though easy, but they try. Ọ sẹ. Ẹ so tell you, ovbi iran ya biẹ. Ọkọ, wa ni gba ta wo, wa biẹ fine. A ma wẹ ne uwa biẹ. But so far, okpia na i ta wẹ, I don't need this baby, and I don't need you, my sister. Gbe ẹkpo wẹ, tota kabọti, ohu a biẹ o, ọkhọ wẹ biẹ ọe, wẹ ọkọ kevbe wẹ. Egbe emwi ne ima wa rọnmwẹ ọghe Sharon na, ẹ ma. Avbe iran wulo vberriọ. Ẹ ma, eba. Avbe iran wulo. Mẹ ya wan sẹ vbe na ni vbe sẹ, irẹn unu emwa ni ba tie egbele, but I cannot mention on social media. Yet it was calling iran ma. Avbe emwa wulo vbenian na, wẹ ne Sharon na celebrity. A na wẹ na vbe guayọ. To be with you. See yet, igho ne uwa mu ne okpia ni. Okpia ni ye vbe kue yọ. Ẹko a la ọ, wa do, egbe uwa wa mu fear stress, I'm just telling you. Women, I'm telling you because mẹ tobọ imẹ okhuo mẹ vbe khin, I ho ne ikhuo ya biẹ. I gua ho ne ikhuo ya rẹn mu iran. I gua ho ne ikhuo ya rẹn mu iran. But ọghe stress na na do gbe egbe ọmwa wa. Without man na, man no dey. Till maybe, a wa ta na wẹ, Sharon, owa na ya mu ẹko. Let's just assume it wẹ, gelegele owa na ya mu ẹko. Uwa ba ẹko ni nọ mu since December. Wa gia calculate bis January, February, March, April, May, June, July. July ending. Ọ ya biẹ. Eh? Egbe ọre ọ ma ghi wẹ kia. Ọ ma wẹ kia. You know what? Ẹko ni wa ya la ọ. Kia. Erriọ wa. Ọsẹ wẹ ebo ne ọ ghi do ghẹ iran mwa. Ekia ne ọ ma ghi, e ma vbe gualọ rrie ẹvbo ebo. Ma gualọ rre. I ma ye ti dẹgbe vbe ye owa. Ọdọ, uwẹ wẹ stress ni gbe ọmwa wa. Gbe ọmwa, do a ro iyo. Iye. Ne ọ wẹ irẹn vbe mu ọmọ rre, iye, iye, iye wa san mwẹ ekie, ekie ọdẹrẹ ya, ọ i wa mu ọdẹrẹ wa khuiẹ ya khara. Echamiri madam, madam 50 Cent. Echamiri, bọsọ ma na ya mu ivbi uwẹ. Ne u gu ivbi uwẹ ni wa khuan ju wọ bọ. Bọsọ ma na ye echamiri mu ivbi uwẹ. Iwẹ do a ga. Ame ivbi uwẹ ya ga. Ena gele gije. My sister, my brother, what I'm saying is the fact o. Anyhow you take it o, mẹ ma care, but emwi ne imẹ họn wẹ ọ de vbe bedroom, ọ si ẹe, ọ da biẹ, ọ de. Iye vbe mu ọdẹrẹ. Iye vbe mu ọdẹrẹ, ọdẹrẹ ne ọ mu ni ọmọ mẹ a, ọnii wa lẹfọ mẹ, lẹfọ okhuo. With the same city ni, vbe Jojo Emiri abi, Jojo Emiri a ni iran ye evba. How can a woman will be heartless? Okhuo ni wa dey heartless. Ọ ma value emọ, ekia value. Ekia wa value sẹ ọmọ ne ọ yan egbe biẹ. Unu ọmọ vbe nọ na, ọ mẹ eva. Ọmwa ta nẹ, ọ wẹ, you are right, man. Ọ wẹ mẹ ta wa ta. Unu ọmọ vbe biẹ na, ọ mẹ eva. Ivbi Ejogo, Ejodo, Amila, iran na wẹ ne iran do tie rẹ. Iran gha tie. Iran gha tie. Gbogbo. A pastor supposed to come out with this thing, sef, with Ebe ya ke imi mẹ. Many, many evidence. Everything dey with me. Ebe ya ke imi mẹ si. Epaladia, epaladia la o. Ina wẹ. But what tell me o? Iye wẹ saga. Wa watch Facebook me. Even if Sharon even dey do birthday sef, na only comment I dey comment. Iye wẹ saga, ọ sẹ ma bẹ ma. On that post. A wa mu picture ye gi mẹ sin. Picture ne okpia nọ. Ni je wa guọghọ ẹre. Ne ọ mwẹ emeha deba, nene sister wẹ, rẹn ghi gualọ okpia ni werriegbe, rẹn ghi gualọ. Ọkhọn na i do rinmwian irẹn. Vbene ẹvbo ta sẹ, vbene ivbi ẹvbo ya ta sẹ, ọ wa wa. Okpia ni ọ yi lọkpan, ọkpan ya na ya rrie evbare, na wẹ uwu owa ya na. Emwa ya do rrie evbare, emwa ya do rrie evbare ne evba. Ya rrie, izẹ rrie. Okpia ne ọ ya le ya. Okpia na wa ya lọkpan ya. Because sister, e mama, e mama egbe ma ra. Egbe mama, egbe ma, ọ fi owẹ. Mama egbe ma ra. Madam 50 Cent wẹ ka na. Mọ guan na, oke Eddie Murphy. Eddie Murphy ọ vbe guan. Ma ma yin se vbene a ghi ye. Ovbi ọmwa na biẹ, ọ ye vbene a miẹn vbe uwẹ ghi biẹ. Ovbi uwẹ ni sẹ. Uwẹ wa rrie, uwẹ wa rrie ukpo wa bu ẹvbo wa. Wẹn wẹn ne ọmọ vbe asọn, ẹ ghi wẹ ke gha kọn re. Yes. Ovbi uwẹ i lovbiẹ. Yes. Wẹ i dọmọ ọmọ ni yi. That was what my mom, my first fruit, ọni emwi iye mwẹ gha ru mẹ. Iye ya ta na, ọni emwi iye mwẹ, iye mẹ kue ne imẹ kọn vbe, mẹ wẹ ne imẹ mu ẹwẹn ne ọmọ, ovbi a gbe mwẹ vbe aga, iye mwẹ tama mwẹ, ọ wẹ mu ọmọ rre, lovbiẹ. Mẹ zẹ gie wẹ. 1 minute, 1 minute. Lovbiẹ mẹ. Mẹ ma ivbi họn. Lovbiẹ. Sisi vbe mu ẹwẹn kherhe nẹ, iran i gbe vbe a nẹ dẹkẹgbe. Wa tota ne u gbe iran guan abi? Ọni ya fue na. Okay. Erriọ ita ẹsẹ, iran wẹ, ivbi Ẹdo Union wẹ iran ye emwi nana rre vbe akhuẹ. Kọsọrọ rre vbe akhuẹ. Vbene emwi ya rhirhi a ye, iran do tie mwẹ nian. Iran viẹ emọ, their grandmother is not strong enough to take off those kids. So the government of that country, the government of Joshua and Miriam, they want to take those children. And ibiẹka ni na gbe ọmọ iran ye. Maybe ne irẹn biẹ lele na, it can be 3 years. So, a wa mu ọnii na, ọnii na wa gba vbe 18 years, irẹn ye dede o. A ma gu ọtiọnrẹn ne okpa mẹ ni ọ khian ye o. So, ọnii erha ọmọ ne ọ vbe mu ẹko ne ọmọ ni, ọ gbe iyoi. Iye ọmọ nọkhua, ọ gbe iyoi. Eni te vbe a ta wẹ na wẹ, de izi a tie adult iran, ọ wẹ ima sọ. Epa na te vbe ta wẹ te iran ti viọ iran die edian. Abi na viọ iran die edian. Na wẹ, na gualọ ọmwa ne ọ winna ne ọ adult iran. Ẹhẹn, iran wẹ ẹ o. So, a ma vbe na ru iran, but mẹ iran kue ne government viọ. Ivbi Ẹdo ya fẹ wa la wowo. Emọ ni, Sharon suffer yọ gbe. Da ya rinmwian okpia ne ọ biẹ ọmọ na. Ne ọ do, ẹ o, a gualọ o, izi a họn, izi a họn, izi rhie ne ọ ba ẹre ladian. Ma na agbọn ya tie ẹre, ne ọ die Italy, ne ọ do viọ ivbi a rrie owa. Ma ọ, ne ọ do viọ ivbi a rrie owa, because iye nọkhua, a wẹ egbe ma rran ẹn. Ekpa mẹ nọ ya, ẹghẹ te gba ọghọ ọmọ ni. Wẹ nian, ọ wẹ, wẹ a vbe rọnmwẹ ọdọ, wa vbe biẹ. De iran viọ ne uwẹ nẹ ma te vbe ghọghọ. Iran viọ ne uwẹ nẹ ma te vbe ghọghọ. Normally, but iran viọ nuẹn, because wa i sa giẹn ọkpa. Ivbi ẹvbo mwẹ, ivbi Ẹdo ne ọ ma vbe agbọn. Normally, egbe ne ọ sunu na, de iye ni na te gele winna vbe ẹvbo ni. Ẹ na gele te rhie ighe government. Opportunity nọ, ne a ya viọ emọ ni nẹ. Ọna emwi na te vbe zẹ ebo yi. Because our mother is still young. Ọ ma he sẹ 70, sẹ 80. After all, ọghọ mwẹ, ọ ye vbe ye, vbe evba, ọ vbe mwẹ ọtẹn. But vbe ima ta na, iye ma winna ne a ya la ẹvbo ebo. Iye wa kalekia, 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 ekia i vbe so. A wa mu ọdẹ rẹ na khuiẹ ye owa, ọnii ọ ghi ya lọ ọkpan. Ọkpan ya na ya rrie evbare nene, uwu owa na na wẹ restaurant. Emwa ni ọ ghi bi lọ ọkpan, ọ ghi ya lọ ẹe. Agbọn fi emwa ni nẹ, ẹi ghi si ọsa, ọnii wu gọ nẹ, ọnii ma ghi kue mwẹ te irẹn biẹ Italy vba. A i kpia ni like evbare, ne ọ wa like eke ne evbare ye. Eke na na wa le, a ghi ye ọvbokhan ọmwa rre, a ghi ye emọ rre, bẹ ikpia. Ni wa like eke na na, a ke miẹn okhuo ne ọ gu uwa, kọ na rrie esu ya. Unu mwẹ te uwa gu ọvbokhan wẹ vbe owa, ọvbokhan wẹ te le evbare, ẹ te ru esu ya, wa gualọ evbare ọfẹ. Evbare gbe uwa vbe agbọn. Wa ya fẹ ne ọ rre emwa, uwa ya fẹ gha ma ikhuo, ikhuo ikpobọ ne uwa ya fẹ, okpia na gbe uwa, okpia na egbe gbe uwa, wa ma na do tama mwẹ, wa wẹ love ni ọ khian gbe uwa. Ikpẹn na gbe uwa, wa do a na iran, wa gia gbele iran. Ke ẹdẹ nẹ na kpa mu ghi tae. Ikpia wa si stress ni ikhuo. Ikpia vbe heavy stress ni ikhuo wa mwẹ vbe ẹdagbọn iran. Ikhuo wa nọ. Eh? Ọ ma ru. Wa gba ẹre, ọ ma ru. Ọ ma ru. Ẹghẹ yan, ẹghẹ yan mọ. Awa. Ọ ma ru. Ọ ma ru. Ẹyẹn, ẹyẹn wa ro wa ra. Ọ ma ru. Etọ nọ, ọ ma ru. Ọ ma ru, etọ vbe yan mọ ni. Awa. Awa. Awa, ọ ma ru, ọ ma ru, ọ ma ru, ọ ma ru, ọ ma ru. Ọ ma ru. Ọmọ ka nọ ka vbe biẹ, awa, ọ i wa mu ẹko nẹ, awa i ka vbe ghi la, sperm vbe ghi la mọ ni, ọ wa biẹ nẹ, ọ kevbe kha wẹ iran vbe wu. Nobody should curse me because I'm a mother. I'm a mother, eh? Nobody should curse me. I don't want to see any curse because I've never even seen any curse since. So I don't want to see any curse. Okhuo ne ọ gua dọlọ ọmọ ya le erhunmwu. Okhuo ne ọ gua gba a le erhunmwu. Ọ viọ emọ sẹ ẹvbo ebo ne ọ ma ti gba ọghe emọ. Ọ ma viọ emọ ne ọ ka biẹ ne Africa na viọ iran ẹtin la ẹvbo ebo. Vbe ọ gie emọ re school, ọ ya ru hospital ọkpa ọ winna. Ọ tie hospital ọkpa ẹko a winna vbe evba. Ẹ o, wa gha mu ọmọ rre, ibibi ọmọ ni na wa rẹn ọre. Wa wẹ ne uwa wa gie ọghe igbiagia. So, ọ tota do, ọ do mu igho, mama, mummy, irẹn vbe winna 2000 euro, mummy, irẹn winna 3000, wẹ a yi igho vbe uwẹ lele ne okpia. Useless of mothers. Heartless of mothers. Hopeless of mothers. Ọ ghi ye dan. Oluchi Bolawa, abi Bolawo. Ẹhẹn, Bolawa, abi something like that. Wẹ iran, do iran gu ẹgbẹn nọ ba ladian. Nu vbe do. Mudia. Mudia nẹ. All a social media president that tie we presenter ya na. The time away, people are just ranting on social media, be talking, elogie ọkamọlaga, elọkpa ka elọkpa, elogie ọlelemi. Social media president is telling you guys the truth. Nothing but the truth. Ọ de vbe baff. Ọ de vbe bathroom. Yes. Ọ de vbe baff. Ọ si wu ni. And two. Ọ na de sand. Every doctor check egbe wẹ, ọ de sand ne ọ rrie owa. Ọ na mu ọmọ na rrie owa. Ugbẹn ọ ma miẹn ne ọ help ẹre. Ọ ki sẹtin, ivbi Ẹdo, ọ ki sẹtin alẹgẹ ọ de. Wẹ, mudia nẹ, mudia nẹ, mama. Ivbi Ẹdo, you know, Roger Miller, please. Thank you all for supporting. Way before Friday, yeah. Yeah, before 4 days, we are with you. Thank you for coming out to support our lovely sister who just passed away. And then I'm with you guys. If there is not what I'm doing here now, I'm supposed to come to Roger and Miller so that we can reason together. But let me tell you one thing. What you guys are doing, God Almighty is going to guide you and protect you, and you will get that strength to help those children. And just for those children and for the late mother, do it perfectly and don't let the government take those children. I beg you, all Roger and Miller brothers and sisters, wa lahọ, wa gie e government viọ emọ ni, wa awọ ni ọkpa wa ẹtin ru. Ne ọ ma ghi vbe ladian yẹn wẹ emwa rrọọ ne ọ mwẹ igho vbe Italy, ne ọ gele ne Osanobua mudia na. De ebo wẹ rọnmwẹ lahọ ne u de ebo ni, khama rẹn, do wa adopt emọ ni, a wẹ black ọ adopt ẹre. Then ne ima ya fẹ, wa na vbe nọ, ma vbe ya fẹ vbe do a help emọ ni. Dan e government viọ emọ na, e government a viọ emọ na, ẹhian ma, Izzy ne ọghomwẹ lahọ, do rẹn ne ọ bẹ okpia ni ne ọ biẹ na, la wo zẹdiẹdiẹ ne ima, ne ima ni ivbi Ẹdo ya fẹ tie ẹre, ne ọ die ẹvbo ebo ne ọ do viọ ivbi ẹre, ọ ne ọ i gu government Italy, de ọ ma miẹn visa, ne ọ gu government Italy guan, ne iran viọ ivbi ẹre gie vbe Nigeria, ne a lahọ ne government a ya viọ emọ na, ya ghọghọ emwa ya ne ọ bu ne iran viọ, eso muẹn gi mwẹ emwa, a ma ye miẹn eso. Ọkpa rrọọ nian ne iran viọ 9 years ọ wa ye na, ọ wẹ irẹn ma kere emwi irẹn ye. Italy wa wegbe vberriọ, wa la wo wo. Ama ọnian, esa nọ suffer ye emọ na gbe, Sharon suffer yọ gbe ivbi Ẹdo, wa i gie iran viọ emọ na, wa lahọ. Oya ne ovbi ẹre wa re, ọ wa rhie ẹkua ẹkan. Iye nian, iye, iye, iye. Ọtiọnrẹn ne okpia ni nian ne ọ diọn ni, ọnii a te wẹ, okay, ne a vbe ba viọ nẹ nian, uwẹ ọnii a vbe rhie okhuo vbe akhuẹ, a ma rẹn vbene ọ vbe a ye ẹe. Bẹghe, Izzy nian, a khian viọ ne Izzy, a khian viọ ne ọmọ ni, a wẹ iran esagiẹn ọkpa, irẹn vbene gọọmenti ya ru emwi hẹ. Iran gha esagiẹn ọkpa, the same surname, iran te wẹ, okay, iran viọ nẹ. So, wa la wowo, a ma rẹn vbene emwi hia khian ye ẹe. Ivbi Roger Miller, Edo Union, wa ya fẹ te uwa ma vbe agbọn, wa wẹ ẹse, ẹse ne uwa ma ru, wa wẹ uyinmwẹ iye ne ọ biẹ Sharon, wa wẹ te ọ wa kẹkẹ. Ẹmwẹ ne uwa tama mwẹ vbe ẹre na, I gele, wa gele dẹghe ẹre, ọ gele kẹkẹ. Wẹ ọmwa ne ọ i biẹ ọmọ eva nẹ, ọ ke wẹ iran vbe rhie ọdọ lele okpia, ẹ i re okpia ẹrrẹ. Okpia ẹrrẹ i bu iye a de ye, okpia na ọghe mwẹ nọ, mẹ ọ biẹ ọmọ ẹre nẹ. Wẹ wa khuẹ okpia ne khuẹ lele, ọ wẹ a vbe rre, ẹ u na gbe rhie okpia, u na gbe rhie ya khara. A na do a gu vbe Roger Miller, ẹvbo na do a tu wẹ. Adọn ọmọ na ne ọ wu na vbe ka gu yọ nẹ, wẹ ye, ẹ gbe ne uwẹ ye, ọ khuẹ okpia ẹrrẹ ye akhara. Wa ho wẹ ne okpia wa gu vbe ẹdẹ nẹ na, wa guan, wa rre ẹvbo ọkpa vba, wa rre Italy vba, de gbe iye nọ ni khin. I ma vbene uwa sẹ ya yin ẹe, I ma vbene uwa ya yin ẹe. Wa rẹn uwẹ te biẹ, wa rẹn uwẹ te biẹ, wa rhie mẹ wu ma biẹ. Ẹ ne uwẹ biẹ nẹ, wẹ biẹ nẹ, wa ghe emọ rre agbọn, ba vbe nian, ivie kuẹ kẹkan, ivie kuẹ. Wa lahọ, wa ya dọe, ẹna ma gba. Then ibude ni rhie ne ikpia ya vbe na khin, wa werriegbe, okpia ke okpia ne ọ werriegbe fi okhuo emwi, vbe a rhia na ya fi arria vbe, uwa sunu wu. Erha uwa ne ọ vbe biẹ uwa sunu wu. I tie ẹbọ ne iye uwa, cause okhuo, okhuo, ẹ i ye uwa emwi. Ẹni ikpia ne ọ werriegbe fi okhuo emwi, ne ọ werriegbe fi okhuo emwi, okhuo ne ọ ghi mwẹ ọre nẹ, ne ọ ghi biẹ nẹ, ọ biẹ o, ọ ma biẹ o, u na werriegbe fi okhuo emwi, ẹni okpia ota agbọn na, wa sunu wu, oguan sọ khian gbuẹ, oguan va khian gbuẹ, wa deghẹ eke, wa wu ye okhuo ni, wa wu ye okhuo ni aro, okhuo ni vbe ko iye owẹ dẹlẹ wẹ di, ọ vbe rhie okpia vbe ọ rhie la owa. Erriọ khian nọ ne uwa, ẹni okpia vbe ota agbọn na, ọ ebo khian o, ọ ma ne ekhue khian o, okhuo gha ru emwi, gba sọ ra, ọ zẹ wu gba, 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 ọ bobọ gbe vbe ọbi, a ghẹ wan, a ghẹ, because iran suffer gbe, ikhuo rrie oya gbe, ikhuo rrie oya gbe, ọghe Sharon mwẹ na, ọ wa werriegbe do ri, I werriegbe wa do mu kpa ghẹ. De te Sharon, de te ọ ma ghi biẹ ba ẹre, ọ na wẹ ọmọ ọkpa ne iran wa koko, e Sharon ghẹ wu, emwi ne ọ gbe Sharon rrọọ. Ẹ te Sharon possess, ne iran na ta wẹ, ẹbọ lọghọ, ẹbọ ne rre lọghọ Sharon yeye. Ẹbọ ma lọghọ, ọmọ ne mose mose. Wẹ na wa, ugbọngbọn, ugbọngbọn ne ọ mi, sweetheart, lovely heart, baby, baby, ukpa ne ọ ba rre do. Ah! Wa wegbe o. Aguan ọ gbọmwa, emwi ne ọ ma ye obọ ọmwa ru, ọ gbọmwa, ẹ ọmwa gbọmwa. De te ọ vbe wan, ọ na miẹn ne ọ gu ẹe guan, avbe ọse ọre na vbe gu ẹe guan wẹ, darling, ọse mwẹ ne ọ wa la wowo, ọ ma kẹ ne u biẹ, wẹ ọkpọ mwẹ vbene u ka kpọkọ ọmọ na, wẹ ọkpa gha nọ, ọmwa vbe rrọọ, ọdọ rre evba, ọdọ rrọọ, wẹ ọkpa rrọọ, u miẹn ne ọ guẹ rrọọ. Wa ghe te ọ vbe gele wẹ, ẹmwata gele nọ, gie ẹre gu gualọ, ọkhọ ne ọ gha small boy miẹn, ọkhọ ne ọ gha boy ọkpa miẹn vbe Italy, akpe boy wan, ọ gha biẹ nene ọkpẹ wọn, ọ dọlọ yi. Mẹ miẹn avbe ikhuo eso nẹ, iran miẹn okpia vbe gutter, iran do kpẹ wan, iran wẹ igbado ọmwẹ egbe, iran igbado, emwi iran do ma nian. Ọghe uwa ye vberriọ, ọghe uwa ye vberriọ. A gualọ the maid khian, a gualọ ne ọ fe khian, a gualọ ne ọ mwẹ igho khian, ma ni na ya dee. Ọkpa khian ta vbe ọghe ovbi mwẹ ni ẹdẹrẹda, ọ wẹ ekia ne ọ mwẹ nian. Ekia vbe a mwẹ nian vbe egbe, ọ wẹ ọnii ọ wo sẹ, ọ wẹ ọnii ekia ne ọ wo. Ikhuo eso, ikhuo eso ẹ rriọ, wa vbe a gberẹn yi vbọ, ma rẹn, wa i gbe ikhuo, ma rẹn, wa i gbe ikhuo. Mẹ a gbọghọ mwẹ, ọ na to ladian wẹ Eddie Murphy gbe irẹn, uwẹn wa tobọ mwẹ. I ka wu khẹ ye mwẹ. I werriegbe awa, mẹ ma, mẹ vbe fi okhuo emwi ma wẹ. But eni a ru gba, I shout. Ya I shout okhuo ni, ọ de mudia wẹ, iye mwẹ, kẹ na wu irẹn na shout vbene ọ wẹ, ọ gbeda be careful nẹ. Ọ gha wa fi okhuo emwi ẹ o. So wa ya fẹ, wa vbe rhie obọ mwẹ. Ẹ ne okhuo ke wa ru emwi, wa su gia wẹ yan, wa gbe ẹkpa vbe uhunmwu, wa klọ ẹre otọ rre. Wa sun wu, ọlọghọmwa la ruẹ egbe, uhunmwu okhuo ni ọ to gbuẹ, uhunmwu iye to gbuẹ, uhunmwu etiọnrẹn ni ikhuo ya fẹ to gbuẹ, wa ghẹ gbe okhuo, ke ẹre na kpa, ọ ke ya sẹ do fo mwẹ. Osanobua ke ya la iran agbọn, ọ ke do guọghọ agbọn ya fẹ. Nobody should fight any woman. Wa te lele okpia, ne uwa ya gbe okhuo ya gualọ okpia vbe ore, ya ye ugbe mwẹ yan, do wa vbe gbele gbe uwa wa, ọ ma ka okhuo ni. Ma ọ, ẹhẹn. So, edita ẹsẹ, wa wẹ ẹse o. Ọ bye bye.